Alors, bonjour. Bonjour. Donc, Jeanne-Yvette et Comte. Bonjour. Donc, nous sommes régisseurs plateau. Alors, voilà, en régie, il y a tout un tas de termes techniques, hein, Jeanne-Yvette. Par exemple, est-ce que tu sais ce que c'est qu'un ronflement ou une ronflette? On dit ronflette aussi. Oui, alors ça je le sais, ronflement c'est... Et ronflette c'est plus léger, c'est... Ronflette, ça c'est Voilà, c'est d'accord. ça. Alors non, c'est pas comme ça en termes techniques de régie, non. Un ronflement ou une ronflette, c'est un bruit, c'est un son en fait, un son qu'on entend sur le plateau. C'est dû au branchement des prises. Ah, je savais pas, mais oui. Ça fait plein de... voilà, tu vois. Je le note.